Por la gracia de Dios estamos aquí nuevamente para poder escuchar la palabra del Señor, ¿no? Realmente Él nos trae aquí por su voluntad es que estamos, ¿no? Y así podemos escuchar la palabra, también entonar los himnos y enterarnos de muchas cosas, ¿no? Estando conectados con la iglesia, junto con la iglesia también podemos caminar. Realmente es un tiempo muy hermoso porque Dios nos permite así el poder avanzar. Vamos a comenzar alabando al Señor. Vamos a cantar el himno número 91. Himno 91 del himnario nuevo, ¿no? Es todo para mí. Es todo para mí, es mi Señor. Es todo para mí, es mi Señor. Dio su vida por mí, por su gran amor. Es todo para mí, es mi Señor. Es mi felicidad, es mi Señor. Es mi felicidad, es mi Señor. En el mundo no hay la felicidad. Es mi felicidad, es mi Señor. Tengo vida por Él, es mi Señor. Tengo vida por Él, es mi Señor. Mi vida fracasó y Él me rescató. Tengo vida por Él, es mi Señor. Es todo para mí, es mi Señor. Es todo para mí, es mi Señor. Niego mi propio ser, sigo a Jesús. Es todo para mí, es mi Señor. Realmente Él es todo para nosotros. Él es el alfa, la omega, desde que amanece hasta que anochece, ¿no? Él nos ha permitido un día hermoso para poder avanzar, para poder ver su gloria. Nos permite cada día el poder respirar. Porque como está escrito, ¿no? Todo lo que respire, alabe a Jehová. Así nos permite el Señor poder alabarle y adorarle, ¿no? Vamos a seguir alabando al Señor. Vamos a cantar el himno 88. Himno 88. El amor de Jesús es muy admirable. Nunca habrá una historia tan bella, historia del amor de Jesús, el que descendió y dejó su gloria por salvar al mundo pecador. El amor de Jesús es muy admirable, muy grande, oh, muy grande, oh. El amor de Jesús es muy admirable, admirable para mí. Dentro del inmenso universo, de entre tanta gente me escogió, me salvó y me protege siempre, vivo recibiendo su amor. El amor de Jesús es muy admirable, muy grande, muy grande. Oh, el amor de Jesús es muy admirable, admirable para mí. Nadie entiende el amor de enviar al mundo a Jesús. Redención me dio en el Calvario, vivo por el amor de Jesús. El amor de Jesús es muy admirable, muy grande, muy grande. Oh, el amor de Jesús es muy admirable, admirable para mí. Su amor es realmente admirable. Su gracia es infinita. Él nos ha hecho justos, ¿no? Santos y perfectos al morir en la cruz por nuestros pecados. Por estas razones que podemos acercarnos libremente al Padre y que Él escucha nuestras oraciones, porque Él oye al justo, ¿no? Realmente Dios nos permite tantas bendiciones, tantas maravillas. Y realmente también es un gran privilegio el poder estar aquí, porque Dios así también lo permite, ¿no? Podamos apreciar esto que Dios nos da y el escuchar la palabra, ¿no? También pedimos a los hermanos, ¿no?, que puedan acercarse a los asientos de adelante para que así puedan escuchar mucho mejor, ¿no? Y dar paso a los que están viniendo, ¿no? Y también si tienen alguna necesidad pueden realizarla ahora, ¿no? Sí, porque también es muy necesario el escuchar la palabra y estar atentos, ¿no? Vamos a seguir alabando al Señor. Vamos a cantar el himno 87, por favor. Himno 87, Oh, cuánto le amo. Oh, cuánto le amo, por Himno 87. Perdón, disculpe. El Señor Jesús me amó, por amor de su nombre, alabo el nombre de Dios con una bella canción. Oh, cuánto le amo, oh, cuánto le amo, oh, cuánto le amo, pues el primero me amó. No sé cómo poder expresar cuánto me ama Cristo, mi corazón lleno está del amor del Señor. Oh, cuánto le amo, oh, cuánto le amo, oh, cuánto le pues él primero me amó. Jesús murió en mi lugar, ahora libre soy yo, con su sangre preciosa, él mis pecados limpió. Oh, cuánto le amo, oh, cuánto le amo, oh, cuánto le amo, pues él primero me amó. Él nos ha amado primero, ¿no? Dio su vida en la cruz para salvarnos de nuestros pecados, para salvarnos de toda aflicción y darnos así su felicidad y estar aquí y escuchar su palabra. Realmente, Dios nos permite estar aquí. Yo, ¿no? Antes de venir un poco, parece que me resfrié, pero Dios también me permite poder alabar y poder cantar, ¿no? Y a muchos hermanos, ¿no? Nos permite estar aquí y alabando su nombre. Vamos a seguir alabando al Señor. Vamos a cantar el himno 84, por favor. Himno 84, No hay más argumentos. Lugar de reposo hallé en el seno del Señor, donde tengo la protección contra todo dolor. No necesito saber más, no hay más argumentos, basta la muerte de Jesús y que murió por mí. Jesús me dio la salvación, no temeré jamás. Si acudo a Jesús, no me abandonará. Por la paz, no haber más, no hay más argumentos. Basta la muerte de Jesús y que murió por mí. La palabra del Señor, la vida tengo yo. La sangre de mi Salvador me dio la redención. No necesito saber más, no hay más argumentos. Basta la muerte de Jesús y que murió por mí. El Señor viene a buscar a todo perdido. Jesús, al derramar toda su sangre, me salvó. No necesito saber más, no hay más argumentos. Basta la muerte de Jesús y que murió por mí. No hay otra obra más que podamos presentar ante el Padre, más que la sangre de Jesús solamente. Mientras Él esté en nuestro corazón, todo lo que pasemos, así sea bueno o nos parezca malo, ¿no? Todo es por su gracia, todo es por su voluntad y todo es para bien, porque para el cristiano todo le es para bien, dice su palabra, ¿no? Sí. Así estemos con situación o dificultad, siempre debemos ver que eso es bueno, que eso nos ayuda, que nos va entrenando de poco en poco, va reforzando nuestro ser mismo, nuestro espíritu. Y esto también es un alimento para poder avanzar. Y más aún que estando con la palabra, ¿no? Escuchando diariamente, así también podemos alimentarnos y poder avanzar. Vamos a seguir alabando al Señor. Vamos a cantar el himno número 14. Himno número 14, Vendrá por mí. Jesucristo vino al mundo, vergüenzas y dolores padeció. Qué grande es la gracia del Señor, me dio la salvación. Me dio la salvación, me dio la salvación. Qué grande es la gracia del Señor, me dio la salvación. Mi Jesucristo murió en la cruz y pagó por todos mis pecados. Qué grande es la gracia del Señor para morir por mí, para morir por mí, para morir por mí. Qué grande es la gracia del Señor para morir por mí. Mi Jesucristo su Espíritu dio para salvar mi alma perdida. Qué misericordioso es el Señor, me llama sin cesar, me llama sin cesar, me llama sin cesar. Qué misericordioso es el Señor, me llama sin cesar. Mi Jesucristo vendrá otra vez para cumplir todas sus promesas, y lo veré descender del cielo, pues Él vendrá por mí. Vendrá por mí, por mí. Vendrá por mí, por mí. Y lo veré descender del cielo, pues Él vendrá por mí. Hasta aquí, gracias. Muy buenas noches, hermanas, hermanos. Por la gracia de Dios, esta noche vamos a tener el servicio de oración y también queremos saludar a los hermanos que están en las redes sociales conectados y junto a su Biblia vamos a hallar también la gracia de Dios escuchando la palabra. Amén, hermanos. Vamos a orar al Señor. Voy a pedir que por favor puedan inclinar su rostro. Dios Padre Señor, en esta noche le damos gracias, Señor, por permitirnos participar aquí en el culto, escuchar su palabra, Señor, a través de su siervo, como este domingo, pastor compartía, Señor, acerca de la criatura, Señor, y creador, Señor. Realmente nosotros somos simplemente criaturas, Señor, que estamos al servicio y a la expectativa de hallar su gracia, Señor. Gracias, Señor, por considerarnos, Señor, tan especial y por darnos este evangelio a cada uno de nosotros, Señor. Padre, por favor, permítanos compartir su evangelio, anunciar este evangelio, Señor, constantemente, Señor, día a día. Padre, de verdad, queremos hallar la gracia, Señor, también en las diferentes áreas, en las diferentes actividades que realizamos, Señor, aquí también en la iglesia, Señor. Padre, así como esos cuatro leprosos, Señor, que realmente no tenían condición alguna, Señor, pero hallando la gracia, Señor, ellos se podían ver, Señor. Su única esperanza era avanzar, Señor, avanzar según la promesa de lo que el siervo había dicho, Señor. Mañana a estas horas, Señor, una promesa que llega a cada uno de nuestros corazones, Señor. Padre, por favor, le pedimos su misericordia y su gracia, Señor, para tener también este corazón y no pensar, Señor, tal vez, Señor, en las situaciones o algunas consecuencias, Señor, que tal vez cada uno de los hermanos tiene en su corazón, Señor. Permítanos hallar la gracia y avanzar como estos cuatro leprosos, Señor, por la fe, Señor. Gracias le damos en esta noche, Señor. Así oramos en el nombre de su Hijo, nuestro Señor Jesucristo. Amén. Sí, esta noche estamos muy agradecidos. Y entre los hermanos que desean pasar a testificar, ¿sí? Libremente pueden pasar. También voy a pedir a los hermanos que están en la parte de atrás, pueden pasar aquí. Hay, ¿no?, bastante espacio en la parte de adelante y juntos iniciar de manera ordenada. Amén, hermanos. También voy a pedir a los hermanos, hoy al finalizar el el culto, ¿no? Cuando estemos en el tiempo de oración, cuando oremos de dos en dos o tres en tres, evitar movernos una vez finalizar la oración, ¿sí? Especialmente con las sillas. Amén, hermanos. No, de manera silenciosa nos vamos a mover para no causar interrupción y no interrumpir a los demás hermanos que están orando. Sí. Entonces, esta noche, hermanos, ¿quién desea pasar a testificar? ¿Quién desea pasar a testificar cómo Dios está trabajando en el corazón? ¿Cómo Dios nos permite hallar la gracia en estos días? ¿No hay testimonio, hermanos, esta noche? Nada. De verdad, ¿no? Escuchando la prédica del domingo, en mi corazón yo meditaba mucho, ¿sí? Porque fuertemente llegaba a mi corazón, ¿no? La exhortación. Muchas veces mi corazón, sin darme cuenta, se cree igual, ¿no? Como decía pastor, como un creador así, al nivel de Dios igual, ¿no? Olvidando que solamente soy una criatura, que no tengo nada, ¿no? Para ofrecer, ¿no? Sin la gracia de Dios, realmente yo no soy nada, ¿sí? Entonces, por eso yo también oraba al Señor, ¿no? En mi corazón, para que Dios me permita tener la sensibilidad para avanzar, porque si yo pongo mi astucia o mi pensamiento, realmente no todo se puede destruir, ¿sí? Personalmente así pienso, ¿no? En mi corazón. Y yo no quiero eso también, ¿no? Ni en mi vida, ni en la vida de mi familia, ni tampoco quiero, ¿no? Como pastor dice, ¿no? Si personalmente yo también, ¿no? Tengo ese corazón así misterioso tal vez o silencioso, no solo yo soy destruido, sino también todo lo que está a mi alrededor, ¿no? Entonces, por eso yo también oraba al Señor, decía, ¿no? Señor, deme su gracia para avanzar, porque de verdad es una guerra, ¿no? Yo también así siento, porque día a día estar afuera, tal vez ir a los institutos y cosas así, no es lo mismo, ¿no? Que estar aquí en la iglesia. Por lo menos aquí en la iglesia, por la gracia de Dios, nosotros tenemos al siervo, ¿no? El siervo de Dios que constantemente nos está compartiendo, o incluso a veces nosotros no queremos ni siquiera acercarnos, así sentía en mi corazón. Pero personalmente, ¿no? Agradezco al Señor por todo lo que Dios me permite hasta ahora. Aunque yo sé, ¿no? No soy digno, ¿no? De estar aquí, ni siquiera de sentarme ni entrar acá, ¿no? Pero por la gracia de Dios, yo veo, ¿no? Ah, de verdad. Dios tiene, ¿no? Como misericordia de mi vida, sí. Por eso estoy muy agradecido, hermanos. Entonces yo les pido también, ¿no? Que puedan orar, no solo por mi vida, sino también por mi familia, ¿no? Mis padres, mi hermano, y también por los hermanos aquí en la iglesia en general, ¿sí? Para que Dios también nos pueda dar su gracia. Entonces, entre los hermanos esta noche, alguien que desea pasar, hay un poco de tiempo antes de pasar al tiempo de las presentaciones, hermanos. Adelante, seminarista. Buenas noches. Sí, quiero compartirles un poco de cómo es este tiempo. Voy a leer un versículo en Génesis 20, 20 desde el 8. Y creció el niño y fue destetado, e hizo Abraham un gran banquete el día que fue destetado Isaac. Y vio Sara que el hijo de Agar la egipcia, el cual ésta le había dado a luz a Abraham, se burlaba de su hijo Isaac. Por tanto, dijo Abraham: "Echa a esta sierva y a su hijo, porque el hijo de esta sierva no ha de heredar con Isaac mi hijo". Nosotros pasamos clases de seminario, ¿no? Siempre vemos libro de Génesis. Desde que entré al seminario, solo libro de Génesis nomás. Entra nuevo seminarista, otra vez Génesis leemos. Desde el primer capítulo, así. Casi nunca hemos llegado hasta el 20, así. Recién, primera vez como pastor, así. Llegamos al 20, de nuevo, nuevos seminaristas ingresaron, otra vez volvemos al 1, así. Pero de verdad, el libro de Génesis es muy bueno así, porque prácticamente puedes ahí reflejarte, ¿no? ¿Qué corazón tiene Dios para tu vida? Sí. Y este versículo, ¿no? El versículo 10 dice, ¿no? La última parte: "Porque el hijo de esta sierva no ha de heredar con Isaac mi hijo". La verdad, cuando somos pequeños, ¿no? Espiritualmente, Satanás fácilmente juega con nosotros. Yo experimento, ¿no? Bastante cómo me juega él, así como su títere a veces, ¿no? Entrándome un pensamiento así, jugando conmigo. La verdad, pastor, ¿no? Dentro de la oficina nos da muchas actividades. Y lo primero que viene a mi corazón: "Ah, yo puedo hacerlo", así. Eso viene a mi corazón, ¿no? Pero cuando ya no puedo hacerlo, viene gran como condenación, como gran, ¿no? "Ah, ¿por qué no puedo hacer? ¿Por qué no puedo creer?". Así. Muchas cosas vienen así. Entonces, un día pastor nos decía, ¿no? "Yo encargo muchas cosas así. Yo encargo, actualice esto, haga este proyecto, vaya al ministerio", así, cosas así, muy imposibles así. Así él nos decía, ¿no? Pero yo sé que ni Superman puede hacer eso. Ni siquiera Dios mismo puede hacerlo, así nos decía, ¿no? Una noche. Y yo siempre entendía como yo debo hacerlo así, debo hacerlo. Y en mi corazón se formaba, ¿no? "Ah, yo soy empleada acá", así. "Soy una empleada nomás", así. Y el pastor Andrés nomás se daba cuenta de ese corazón que tenía, ¿no? Cada vez solamente eso nomás habla: "Tú no eres empleada", así. "Tú debes aprender a dirigir, tú debes aprender a coordinar", así. "Tú debes aprender a humillar tu corazón para pedir ayuda", así. "No eres empleada", así. Y me decía: "Yo he vivido mucho tiempo así como empleado, como tú", así. "La iglesia solo me hace trabajar, para la iglesia solo soy un empleado", así. Entonces, él ya había experimentado eso, ¿no? Ya había experimentado todo eso que yo estaba pasando. Entonces, nos compartía en la clase del seminario, ¿no? En este versículo, Ismael, ¿no? Ismael se burlaba de Isaac. Ismael era 8 años más mayor que Isaac, ¿no? Ismael en este versículo significa como Satanás, así. Y en Isaac es como la promesa. Entonces Dios ya dio promesa, ¿no? Para mi vida, así. En muchas promesas Él me dice que Él se va a encargar, así. Yo debo descansar, solamente eso, ¿no? Que Él va a trabajar, así. Pero yo acepto otro pensamiento: yo debo hacer, yo debo cambiar, yo debo esforzarme, así. Entonces así, ¿no? Dejo que como Ismael se burle de mí, se burle, pero aquí yo veo que Sara se da cuenta, ¿no? Que Ismael se burla de Isaac. Entonces yo mucho medito esa palabra, ¿no? Sara es el siervo de Dios, ¿no? El siervo de Dios no deja que Satanás así se burle de nosotros. Siempre por eso el siervo de Dios se da cuenta, ¿no? Como qué corazón tenemos. Por esa razón exhorta, por esa razón habla así. Entonces, yo veía, ¿no? Como Dios me permite al siervo, ¿no? Para que la promesa de Dios se pueda cumplir en mi vida. Porque él dice, ¿no? Y Sara dice: "De esta sierva no ha de heredar con Isaac mi hijo", así. Dios sí o sí quiere eliminar, yo ya tengo la promesa acá, ¿no? Dios quiere eliminar todo así lo que molesta mi vida, ¿no? Por eso me pone a los siervos de Dios, no solamente a ellos, a varios de la iglesia, ¿no? A los seminaristas, a los mismos voluntarios, así, pueden ayudarme a mi vida. Y tengo mucho agradecimiento de estar acá, ¿no? Porque gracias a ellos, ¿no? La promesa puede permanecer en mi corazón, recordando lo que ellos me dicen, ¿no? Y quería pedirles una oración, ¿no? Por mi corazón. La verdad está lleno de pensamientos, como mucha maleza, ¿no? Ha entrado a mi corazón, a la promesa que Dios me dio, ¿no? Y eso quiero pedirles oración también por mi familia. Eso quería compartir. Gracias. Sí, muchas gracias. Esta noche también queremos saludar a los hermanos que están conectados en Jerusalén Radio, en Bolivia, ¿no? Y a través de este medio, Dios está permitiendo en que en diferentes comunidades, lugares alejados, se escuche el evangelio, hermanos. Pueden orar por los hermanos, ¿sí? Que es muy importante, aunque parece, ¿no?, que es muy lejos, muy distante, pero aun así Dios trabaja, hermanos. Amén. También a los hermanos que están conectados en las redes sociales, les pedimos también, ¿no?, que puedan participar de los cultos aquí, invitarles aquí a la iglesia y juntos, ¿sí?, tener la comunión, escuchando la palabra, orando juntos. Juntos también podemos, ¿no?, como tener agradecimiento al Señor. Por eso les invitamos a los hermanos que están en las redes sociales, poder participar aquí en la iglesia de manera presencial. Los días miércoles a partir de las 7:30 de la noche y los días domingos, 10 de la mañana. Y en la semana también tenemos reuniones, ¿no?, por áreas, por grupos. También es muy importante participar. Esta noche, hermanos, voy a invitar al coro Nueva Alegría. Ellos nos van a interpretar dos alabanzas, el himno número 81, El Señor es muy precioso, el himno número 94, El Cordero de Dios. Entonces, juntos, hermanos, vamos a cantar. Amén, hermanos. ¿Trajeron sus himnarios? Algunos sí, algunos no. Hermanos, este es un tiempo muy especial, ¿sí?, para escuchar la palabra del Señor. Entonces vamos a alabar a Dios. Amén, hermanos. Entonces vamos a invitar al coro Nueva Alegría. Adelante. Fuertes aplausos, por favor. la oscuridad, ven al Señor Jesús. Él en la noche da seguridad, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios. Pues solo Él podrá salvación dar, ven al Señor Jesús. Sí, agradecidos al coro por la presentación. ¿Los hermanos desean cantar? ¿Desean ser parte del coro, hermanos? Comuníquense con la hermana Silvia, hallando la gracia, Dios va a dar el talento. Amén, hermanos. Esta noche, por la gracia de Dios, vamos a escuchar la palabra del Señor. Adelante, pastor. Sí, buenas noches. Kamisakiptas, hermananaka. Jichhärmasti thaqtañäniwa. Josué qillqata thaqtapxañäni. Josué qillqatana 7, jalja. T'aqa 1-t 15-kamawa ullararakiñäni. Katupxtati, hermanonaka? Josué qillqatana. Khitinakatï purinkchi, jupanakax internet uksatrak jupanaka ist'askaraki. Walja hermanonakarakipï kirasipxaraki, utapar kirasipkaraki. A veces auto jan puyripkarakit puriniña. Jani puriniñ puyripkit. Jayrasiñjamakixay. Jayaraki sasas, thayaraki. Autox phuqharakaniw, utaru kirasxa sasku. Ukham amuyapxarakixa. Kamsapxisa. Uka inteligencia artificial es que uka celular. Ukhamaxa, ukhamaxaya. Yaqhipanakar, uka yanapi yaqhipa, janirakipï, jayrasiñpï ukax sarxatayarakixa. Kunasa aka iglesiankañax wali sumapï. Khitinakati purinki iglesiarux, jupanakax atipxiw, uka kunatixa piri jiski uka jayrasiñ uka jupanakax atipxapxixaya, ukax mä nuwasiñjamarakipï. Ukhama, kunas supay, purisas. Se ha apagado. No hay ni audio. No, nada. Entonces, ese hermano es poco peligroso, no es poco, mucho peligroso. Siguiente ocasión viene, otra vez va a decidir mejor, ¿sí? Más rápido, más fácil seguir su manera, su pensamiento. Entonces, aquí, algunos hermanos se casan en la iglesia. Luego casándose, después embarazan. Kunarsti usuripkixa, llatun phaxsixay jupanakax. Llakisirakip, mama, jayaw sas. Kunarsti jupa wawachañampixi ukhaxa, mä jani yatkiti kunjamas, jupax wawachasiñ ña uk yatkitix, jupa llakisirakipï. Yaqhipanakaxa, yaqhipanaka sisari lurayaspan sixaya. Ukham sixaya. Uka khuchhkasiñ fácil apsuñakixaya. Ukham kunati parto normalaki ukwasti. Nuntix normalaki ukaxa. Janipï walikitix, cuestarakipï ukaxa. Wawanakasi. Wawanakax kunjamasa. Yaqhipanakis janipi facilakiti. Uka wawax mistuniñapataki jan jay faciläkchiti, jupax sufrirakiwa. Taykapax ukhamaraki sufriraki. Kunarti ukax procesoski. Yaqha yatiqañapax kunasa, kunskat yatiqix jani faciläkiti. Mistuñiñat ukhatpachan faciläkiti jupax amuyarakix. Jupasti, pay yatiqarakipi ukanaka. Ukhatpi jupax kunasa, isk'acht'asiñ uka atipasasa. Yaqha uywjam ukhama. Uka cirugía faciläkich. Kuns jupax pirtxi. Jupax yatiqañäki uk pirtxi. Janiw ch'amachixay. Kuna jutix problemanak. Uka super. Jani faciläkiti jupatakix. Intintipxistat jumanaka. Kunatsa khitinakati jutkixa. Janiw jumanakax ya sintisipktati. Jumanaka waliki lurasipkarak. Khitinakatix utarkirasipki ukanakasti. Janipi ukax pirtipxarakipi, jani ukax walikiti. Uka autos jan utjchi thayachisa, na ukhampachara sara ist'ir Tatitun arup. Ukatipi, uka paynir jutapxarakipi. Kuna pensamientonakas purirakchi jupanakara. Facilakipi atipaña. Kunjam jan jutxi, ukham jan maysarupi jupanakax. Payiris kimsiris maysarukipi jupanakax atipayasxaraki. Intintipxtayixay, kunsanch munapta jumanakarax. Facebook uñch'ukisinipkta jumanakaruxa. Uka inteligencia artificial uksat uñch'ukisinipkta ukanakasi. Maynir culto jutapxañama jumanakax. Iglesiar jutapxañama. Amén. Amén. Jani ist'kti. Chasti. Josué thaqtaptati. Paqallq ukat mayat ullararakiñäni. Ukampis Israel markan janiwa phuqkänti kuntix Diosax siskatayna ukanakxa. Diosasti janiwa kunsa Jericó markat aptasipxätati sansa. Ukampis mä jaqiw utjäna Acán sat sutini Judá tributa, jupasti Carmi sat jaqi yuqapamwa, Carmisti Zabdin wawaparaki, Zabdit Zaran wawaparakïnwa. Aka jaqisti Jericó markatxa walja, se cortó. Semi. Ukatsti kuna, ukax marka uñjir jaqinakasti juk'ampi. Ukhamapï Aysat markarux 3000 jaqinak makatapxäna tunkhañataki. Ukampis uka Aysat markankir jaqinakax israelitanakarux atipxänwa jaltayasina. Aysat markankir jaqinakasti israelinakaruxa 36 jaqinak, kunatixa jupan chuymapanakaxa ch'amakt'ayasirakïnwa. Ukat Josuex ch'achampi jach'a amuyt'asisin Israel jaqinak isinak wikhanuqasisinxa, ukhamaraki qillqampis p'iqita willxatasisinxa wali qhillampisa. Wali chuymanakap mayt'ata ukatsti kamsän jupaxa, jumax kunats aka jaqinakarux uka pasayanta Jordán uka aka amorreos jaqinakar nanakar churañataki, jupanaka nanakaruxa q'al jan waliru t'aqhisiyapxitanis. Kirisisipkiriskat maysaruxa. Kamsasa. Aka Israel jaqinakasti, ay tata, jichhasti kamacharaki aka israelita jaqinakax uñisirinakar uñjasax jaltapxarakisa, cananeo jaqinakasa, ukhamaraki taqi aka uraqinakan jaqir jaqinakasa jichhax yatipxaniwa kunatix Israel markarux paski ukxaxa. Taqi jupanakaw mayacht'asina nanakar t'unjapxitani, jichhasti jumax kunsa lurata, jach'a sutimax jan p'inqachañapatakixa. Acá vengan. No hay audio. No sé, de rato en rato se corta. Por esto los hijos de Israel no podrán hacer frente a sus enemigos, sino que delante de sus enemigos volverán la espalda. Por cuanto han tenido anatema y estaré con vosotros, si no destruyereis el anatema de en medio de vosotros. Levántate, santifica al pueblo y di: santificaos para mañana, porque Jehová, el Dios de Israel, dice así: anatema hay en medio de ti, Israel, no podrás hacer frente a tus enemigos. Arumati alwasti, 12 tribunakax naya nayraqatan uñjtapxani uka tribunakasti, kawkhatix utjki uka familiaranak uka familiapanakasti mä sapa familianakirakiwa, uka mä sapa familiasti mä sapa jaqirak uñtasipxani. Kawkïri jaqiti juchan uñstkan ukasti ninampi phichhkatataniwa, taqpach familianakapampi, ukhamarak taqi utjirinakapampi, Israel markaru p'inqapar layku, ukhamar Diosan arsutapat layku. Israel, hasta el versículo 15. Jumanaka uka libro José ullarapxtati. Kunatixa jupanaka katuqkän ukaxa. Iglesia tuqina. Taqini qhispiyataptanxa, janicha. Jumanaka salvación katuqaptati. Jumanaka uk intintipxaraktati. Amuyapxtat kunjamas aka mundoxa. Walja jaqinakarakipï aka mundonakarakixa. Ni aka mundokïkitixa. Ni Boliviakïkiti. Qawqha jaqis akanjakixa. Kunatixa qawqha millonanakasa. Ukxaya. Qawqha hermanonakas salvación katuqpacha. Aka Bolivian qawqhapachas. 13 millonanakaxaya. Jila chakwa. Juk'akïtan jiwasaxa. Uka internet waljanipxarak ist'asipkarakixa. Anchhit uñjasa juk'akirakipï. Juk'akipï salvación katuqapxarakixa. Kuntix ukan akankaski kunakapa wali bendicionanirakiwa. Amén. Jumanaka ukhamta amuyasipxarakta. Wali suma bendicionapi akankapta uka. Naya akhama juman nayraqatak. Walja jaqinakapi uka anqan, inteligentenaka, wapunaka, sabionaka. Jupanaka wali ch'iki kankañan ukhamanaka. Uka jupanaka ukankaskasti. Ukan jupanaka. Wali sumapi uka bendicionaraki kunatix Tatitunarup jiwasax katuqtan uka. Jiwasax kunawsatix katuqtan salvación ukax kunasa, kunas mä wawjamarakitampi jiwasa, recién nacidjam. Jiwa, aka janchinx. Kamsis Tatitunarupan. Mä wawjamätawsa. Recién nacido, ukham. Kawkhans ukax mistuxa. Uka Primera de Pedro ukan qillqatarakipï. Uka Hebreo librot qillqatan. Jalja 2, 2 t'aqa 2-rakiwa. Kamsisa, jumanakaxa. Ukasti asu wawanakjama jumanakaxa uka lichi munapxañamawa. Jumanaka suma jiltapxañamataki. Kunjams. Kamsisa, Tatitu Jesucristo jiwas juchanakas jiwayawayaraki. Jiwasanakax q'uma suma tukt'ayatarakïtanpi. Kamsis Tatitun arupanxa. Kunjamas uka mä wawjama. Asu wawjama. Uka suwawjamarakipï kipkakiraki. Kunsa ukax necesitix. Ukhamakin uka wawax jiwanixaya, jan ñuñkan uka, leche umaskan uka. Uka leche umañapawa. Jiwasa físicamente kunsa muntan, lechexay umastanxa. Espiritualmente igualarakipï jiwasanakax. Uka leche jan adulterataki, uk jiwasa umasiñasa puro uka Tatitun arupa. Kamsisa, kunatakisa. Akan saskarakiwa kunatakisa. Mä wawanaski ukhasti. Kuns necesitix leche, kuntakis uk munix. Jupa jiltañatakipï necesitarakix. Jan jupax usuntañapataki. Jiltañapataki. Jupaxa wali k'umar jilañapataki. Kunasa, kuna jiltañapataki. Kunjamar aka janchin jach'axaraktin sasiwa. Janiw ukat parlkiti. Espiritualmentepï parlaskarakix. Kunas jiwasax jiltañasataki. Kamsañs muni. Kunas uka vida de creencia jiltanpï jiwasax. Janiw ukham wawjam kiraskaraktantix. Jiltañapawa. Kamsis. Jumanakax jiltapxañamatak siwa. Kuntaksisa. Kuna, jiwasax ukhama jumanakax suma jiltapxañamataki, qhispiyatapxañamatakiraki. Ukham si. Kuna jan walt'äwinakarakipï juti, ukatpï jiwasarux qhispiyarakstu. Kuna jisk'anakasut, kuna jan walt'äwinakasut ukatpï jupanakax sufripxarakipï. Jupanakax jiltapxañapawa. Aka espiritualmente janipï, juma akch'arakïta, akch'arakïta janipï sapa maynir mitk'araksna. Mä hermano akch'arak, akch'arak sasa jisktantix. Kamsis Tatitun arupaxa, jan jiltki ukaxa, sufriniw sipï. Yaqhip hermanonakax kamsapxisa, nax Tatitun wawapatwa sapxi. Jupanakax sufripxipï. Wawaskipï. Kunatix jan jutki jit'ipï, jupax sufriraki, jachiraki, llakisiraki, kunjams kusisitakani. Ukatpï yatiyaskarakix. Kunastix jiwas qhispiyataxtan juchanakasatxa. Uka tuqixa, jiwasanakax jiltañasawa. Yatiqañasarakiwa. Jumanakax uk intintipxtati. Juma qawqch'atas espiritualmentex. Na 20 añonix sapxi. 20 marani. Jan, ukhanixa, uka importanterakipï uka tiempo. Jiltapxañapawa. Jiltapxañapawa. Sap walja mararaki jutapxa. Jupas jisk'aki, jisk'arakipï. Uka vida de creencia jisk'akirakipï. Jisk'akirakiwa. Kunjams Tatitun arupan saskar, kunjams jumax jiltasma uka. Kun leche, leche, uka espiritual lechempi, ajay lechempi sixaya. Suma q'uma ajay lechempi. Jiwasax jiltañasawa. Jiwasanaka iglesia rutas katuqaskas, Tatitun arup jiwasa yatiqaraktanpi. Akan espiritualmente. Mayat juk'at juk'at umt'asa katuqaskasa jiltarakinipï. Jupa jiltasasti. Kuna jan walt'äwi sutani. Jach'axasa. Jupax atiparakinipï. Yaqhipanakasti. Wawaskchix jisk'aski. Jisk'akirakipï. Kunjams jiwasa uñjsna. Kunjams uñjsna. Kunatix hay veces ch'axwañanakaw utji, kuna kun lurapxi. Janiw jupanakax avanzañ puyrkaraki. Jan walt'äwirakipï jupanakar puriraki. Ukat sufripxaraki. Jiwasax yatiqañasawa. Kunjamsa. Kunatix qhispiyatatan juchanakasat, kuma wali kusisitatanxaya. Kunjamti jiwasax jichha ullartanxa. Jiwasanaka yatiqañasawa. Jiwasanakax qullan suma ajay leche umañasarakiwa. Ukat jutas iglesiar jutasapï ist'asina. Uk Tatit ucharakïnwa. Akanpï yatiqarakispa. Nayrax anqaxananiw yaqhipanakasipï. Yaqha ist'arakta, ist'arakta, yanapt'arakipï. Ukat nax liyirakta, nax qhanañcharaktwa Tatit. Kawkhans jupax sum yatiqaspaxa, uk yatiptati, kawkhans qillqata ukaxa. Kawkhans qillqata. Ukatpï jumanakax yatipxañama kawkhans qillqataki ukxa. Mä jaqi jutaski kamachansa. Jupax asaltatarakiw jikxatasina. Mä samaritano yanapt'arakïn jupar. Ukapï jiwasan sumrasarakix. Jiwasanakaxa jaqustampi juchana. Janiw jiwasax kuns purirkañänti atipaña. Jiwañ ukhar puriña. Mä samaritano khitis Jesucriston ch'iwiparakïnpi. Jupa jutaraki jiwasanakar qhispiyaraksta. Jupax kawkharus jaytawayi jupaxa. Kawkharus jaytawayi. Restauranterut jaytawayi. Kawkharus jaytawayi. Mesonski ukaru jaytawayi. Ukaru jaytawarak. Uka mesonskixa. Uka samana. Jupax kamsawayisa. Churawi, uka qullqpi churawayrakix. Denario. Uka qullqi. Khitirus uk churawayi. Janiw khitirus churawayi. Uka mesonerorup churawayarakïna. Mesonerora churawaraki. Ukapi iglesiax. Uka misión, ukarupi churawarakïna. Kunas utjka, iglesian kunas utjka, mäkini utjaraki. Ukaru churaway, uka amparaparu churawaraki. Kamsaway juparuxa, jumax uñjt'arapit sum aka usutar sasaxa jaysaxa. Khitirus jupax sum uñji, uka usut jaqirupi uñjt'arakix suma. Ukat sum uñjaskasa. Jumati jilgastätaxa. Jumax jilgastätaxa. Kunarti na kutinxaxa. Kutt'ayxämaw sixaya. Na jumarpaxämaw siwa. Kun ukapi mä ch'iwirakiwa. Jiwasan jakäwisarakiw ukaxa. Ukaru jaytawaya, uka samaritano Jesusawa, jupaw ukar jaytasiwaykarakïna. Uka iglesia manqhar, khitis iglesia manqhan, mäkiri, misionero utjarakixa. Juparupi churawarakïnxa. Ukat salvación katuqasasti, wali kusisitaskarakïna. Aka iglesiarup jaytawaraki. Uka kam markanstamsa. Amén, hermano, janich amenäkirakixa. Kamsis, hermano, fix, ukat ist'asipkta, kamsapktas jumanakax. Aka iglesiaru. Aka edificiopi jan iglesiakiti, pero janchisapi, Tatitun janchipa. Aka jiwasa reunitaskaraktanxa. Ukapi iglesiata. Uka reunionaskarakiwa. Ukat kamsis, aka iglesianxa, jupanaka yatiqapxarakispa, jiltapxarakispapi. Pastor, en vano kita, nax alwat ist'ta, nax predicanak ist'ta, jani, waliki, walikirakipi uk ist'aña. Manak ist'asipkasmawa. Manaka jutapxañamapi aka iglesia tuqiru. Manaka yatiqiri. Jumanaka wakat jiltapxarakïtaxa. Jumanakar uk sañ munapxaraksma. Kunarustix jiwasax qhispiyatätan juchanakasat uka wali kusisitarakïtanpi. Wali, kunas yatiqañ jan waliki. Kunas nuwa siñ utji ch'axwaña. Ajá, nixay jiwasax. Munktantixa, guía siñxa. Ni na uk munktstanxay. Na libritwa. Nax salvostxay. Tatitunampïskarakiwa. Tatitut rawinampi. Ukhamaxaya. Mä wali jiwas jani munktanti guía siguiñxa. Yaqhipi mayni guiañapax uka. Jani jiwasax munktanti. Yaqhipax. Kusisitaraki qhatasipx kunti qhispiyatäpki ukax. Yuspagarapxaraki Tatituru. Nar kunjams Tatitu qhispiyitu. Wawap wawap jupax entregaway ukat nar qhispiyta. Na ist'askasa Tatitun arupa. Iglesiat guiap saraq katuqa. Ukapi kunas wali fuertexa. Jiwasa yaqhan guiatasna uka jani. Ay, na kunatrak sañ, kunatsa nawpar informeñaxasti. Kunatsa na uka tuqin, kuna uraskamara ukham sarnaqasti. Ukhamapi. Na kunatsa uk parltxa. Na ukhamarakitpi. Na uk parlañaxasti. Ukhamaraki, jan walikchist nayax. Anax jiskt'añaxa, jupax kamsañax, kuna kuwarakipach sasaw nax pinsaraktxa. Tatitunar qhispit, Tatitunax jupanan jakchix. Kunarakit taqik saparat jiskt'askañakis. Uma ukham sarakta, umiyapxaraktati jumanakaxa, janich ukhamapktax. Janich ukham jumanakax amuyapkta. Fácil ukhama juta iglesiaru, kunas ofrendchi, kunas munchi, pasastiris parakchi, kunas nar parlxayit sas ukham jakapxarakta. Kunas jupar saparat informaskañ hasta. Jani ukpi intintiñ yaqhipanakapirkarakiti, na ukhamarakitpi. Aka iglesian kaskasasti, Tatitu jiwasaruxa guiaskarakstu. Kunats jiwasax guiatañasa, kunats na jupar yatiyañaxa, Tatitun iglesiap tuqi, siervo de Dios tuqir nax yatiqañ puyrirakiyäta. Jichhasti, ni pasilakitikiñ. Nayax muntpi jakañ, kunam suma jakañ muntaxa, kunamti munañaxaki ukhamaraw sarnaqañ munaraktxa. Ana akhama gustito uk lurañ munarakta. Kunati iglesia janiw situx kamsisuku. Yaqhaw narux situ. Janiw jiwasax aceptañ munkaraktanti. Nipï katuqañ munktanti. Na ukhampi kunamtix manixa jakayat ukat na fracasarakiyat, ukat sufrirakiyat naxa. Ukat Tatitunar yaticharakituwa. Kunas walixa, mejorapi guiat sarnaqañatakixa. Ukham kunas jumanaka lup'iptax. Jumar gustaptamti ukham guiat sarnaqañaxa. Juma akhamarakiw, ukhamarakiw, sasa. Pastor, katuqax, nax katuqaw, nax katuqaw, sasa ukhama, juma ukham thakta. Facilakit ukaxa. Jani facilakiti. Jani facilakiti. Charmasti. Jumanaka ist'apxasmati. Wali jach'apikwa. Akatpi depindirakix kunatix vida de creencia ukax, kunjam suma jilasma ukax. Jiwasan jiltañasax wali importantiwa. Kunatix qhispiyatäktan uka. Janiw uka pecado qhispiyatat parlkiti. Kunatix jan walt'äwinak, kuna munañanak ukanaka. Jan wali lup'iwinak ukat kunjam jiwasa iskapsna ukata. Jiwasarux purinstuxay. Jan kuna walinaka ukham purinchix, uka jiltäwinakapi. Chayma, kuns liyt'tan, Josué liwrpi ullararaktan. Jiwasax intintanxaya. Kamsis. Kun saskis ukampis Israel markan janiw phuqhapkänti kuntix Diosax siskatayna ukanakxa. Diosasti janiw kunsa Jericó markat aptasipxätati sänwa. Ukampis mä jaqi utjän Acán sat sutini Judá tributa. Jupasti Carmi sat jaqin yuqapänwa. Carmisti Zabdin wawaparakïnwa. Aka jaqisti Jericó markatxa walja yanak apanirakïna, Acán sat jaqix. Uka pueblo de Israel ukatarakïnpi jupa. Jupa ukanak apanisatxa, uka Tatitu colerasina, wal colerasina. Uka taqpach pueblorupi jupax colerarakïna uka tuqi. Kamachansa. Uka Canaán mantañatakixa, Uka Jericó markanjam pasañapxän, kams Jericó. Uk Israelix kamsis Moisés tuqi mistuñchina, uksaru aparakïna. 40 mararaki ukankapxarakïn uka desiertona. Yaqhipanak jiwarxarakïn. Khitikiskirasïnxa, Caleb, Josué ukakipikirasïnxa. Jupanak tuqirakipi, Josué tuqirakiw guiaskan Tatitux. Uka Canaán markar mantañataki. Kunas utjänxa, uka río Jordán jupanaka pasapxañapxarakïnwa. Uka Moisés tuqa, kunjam sist'aran, kun sist'aranxa, uka Mar Rojo uk sist'araskarakïna. Awcha kunjamanch kipkakrakpi Josuexa. Pasapxañapänwa, uka iyawsañ tuqi Tatitut. Uka Canaán mantañataki, uka río Jordán pasapxañapxän, ukat sist'ararakïn kipkakrakpi. Kamsis. Uka río Jordán sist'ararakïn Tatitu. Uka waña uraq pasapxarakïna. Uka Canaán tuqir puripxarakïna. Canaán puripxän ukasti. Jupanaka uka enemigo chukapxarakïn. Uka Jericó ukarakïnpi. Wali jach'a markarakïnwa. Tatitux kamsänsa Josué. Jan axsaramti. Jumasti nayar iyawsita, ukat jumar nay yanapäma, jumax pasaskakim. Taqikun jumarux churäm sasa. Uka Jericó ukar jumax jach'a markachixay. Wali uka pirqax wali jach'a thururakïnpi. Kunats ukax ukhamäpachäna, uka pirqaxa. Jupax Josuex sarakïna uka espianak, pä espía apariyarakïna. Uka pä espía kawkhankansa, kawkhars mantäna. Uka ramera Rahab ukarupi mantarakïna. Uka ramera kawkhans jakäna. Uka murun jakäna. Uka murun. Uka utan jakarakïna. Uka utachañatakix uka murunxa. Wali jach'a, chixay. Wali gruesorakïnpi. Uka Jericó uka muyuntatarakïnpi uka. Tatitunipi llakiskarakitixa. Jupax sän Josueru. Suxta urumax muytam qawqhursa. Sapüru. Mä muytam. Suxta uru muytam. Suxta uru muytañ qawqhasa. Mä vuelta muytarakïn. Uka mururu. Uka ciudad Jericó uka tuqira. Uka séptimo paqallqu ukax muytapxän ukax. Uka pirq t'unrak antutan. Josué sacerdotenakarupa explicaskarakïn Israel jaqinakaru. Mä muyta, pä muyta, mä suxt muytapxarakïn. Paqallqu urusti, paqallqu Tatitux uk t'unanukuniw sarakïna. Uk ist'asasti, kunjamti Tatitu iskan ukhampi lurarakïna. Mä, kun sarakïnsa, uk uñjatañan. Sigue agitando, hermano. Qhiparmasti Josué chachax wali alwat sartasina, ukasti sacerdotenakax Diosan arkap apxarusinxa nayraqataruw sarapxäna. Uka paqallqu sacerdotenakasti Diosan arkap nayraqat sarapxäna, pututunakas phust'asisa, jupanakax nayrapa nuwasir jaqinakax sarapxarakïna, mayninakasti Diosan arkap qhipapraki jutapxäna, janirakiw pututunakas amukt'känti. Qhipurusti jupanix mä kutix Jericó markarux muytapxarakïna, ukas campamentorux kutxapxarakïna. Suxta urunakawa ukham lurapxäna. 7 uru purinkän uka israelitanakaxa alwat sartasinxa markaru muytapxäna, qalltapxäna, uka urusti 7 kutirakiwa Jericó markaruxa muytapxäna. Kunapachatix sacerdotenakax pututunak phust'apxän 7 kutina, ukhama Josué chachasti taqpach Israel markaru säna, jichhasti jach'at art'apxam, Diosasti Jericó marka jumanakaruwa katuyapxtam. Aka markara, marka q'alwa tukjani. Uka Tatitur luqtaskän ukhama, ukatsti Rahab warmiruw uk jakañapa qhispiyapxäta, ukhamaraki taqi familianakaparusa. Jupax uñjani jaqinakarus katupxarakim layku. Jumanakasti janirakiwa kunsa aptasipxätati ni kunsa llamkt'apxarakïtati aka markanxa, jan ukasti taqi t'unjatäñapawa Tatitur luqtaskama, ukhama jumanakataki jan ukham lurapkäta, ukaxa Diosaxa maldicionapwa aka Israel markaru jutani sasa. Jumanakasti. Jumanakax jan kuns llamkt'apxamti, jan kuns aptapxamti sasarakiw säna. Kuna janiw kuns jumanakax llamkapxätat, ni aptapxätat sasa. Ukham sän Tatitux Josué säna. Uka pueblo de Israel kamsis. Jupax t'unjaniwa, jupax yanapstaniwa. Janiw jumanaka llamkapxañamäkiti. Tatitunkiwa sasa. Ukat kamsis 71. Khitis lunthati. Khitis ukanak llamkti. Uka Acán chacha. Jani khitis yatkänti. Uka Jericó uka wali jach'a markachinxa. Jiwas ukham jumanatakix janipi walïkiti. Tatitupi jupanakar yanaparakïnxa. Tatitu kunjämtis kän jupanakax lurarakïnxa. Qhipurusti, 7 urusti, jupanaka art'asisaxa kunjämsa uk t'unjänxa. Uka. Apagó también aquí. Ukat wali kusisitarakïnwa. Tatitu jiwasampiskiwa. Kunjämsa q'al t'unan ukarakïna. Jiwasan manq'añasawa. Jupanakax q'alpi uk atipapxarakïna. Jani khitis uk yatkänti. Uka anatema jupa aptiri, uka Acán chachaxa. Ni jupa yatkänti. Payniristi. Uka kamsis uka pay markaki ukaxa. Kamsañasa. Kamsatasa. Uka ukankaskixay. Qillqataskiwa. Uka nayra ciudadasti wali jach'achinxay. Janipi puyripkarakinti pasaña. Tatitupar yanapapxarakïna. Atipapxarakïna. Wali kusisitarapxarakïna. Uka payniri uka atipañatak jisk'itakichixay. Josuex sarakïna, janiw jiwas taqpacharañas kiti. Juk'ak sarañan. 3000. Ukat Josué chachax mayni jaqinakarux Jericó markat khitäna. Aysat uraqiru, kawkirti marka Betel chiqanki ukaru, ukhamarak Betaven marka ana ukatsti akham sänwa, sarapxam uñjanipxarakim kunjamay kiti uka markax uka sasa. Ukatsti jupanakax sum uka mark uñjanipxäna. Kut'anisaxa, jupanakax Josué chacharux sapxänwa, janiw wakiskiti taqpach Ay markar nuwasiñatakixa. Juk'ak chikatak sarañäni. Juk'akiw, jisk'a markakirakiw. 2000, 3000, ukax walikiniw sasaw sarakïna. Uk ist'asasta, walikiw. Jupax khitaskar, kunas pasarakïna uk khitän ukkhax. Kunas pasana. Jatañäni. Qillqat Tatitun pusiri. Ukhampi aysat markaru 3000 jaqinakaxa makhatapxäna. T'unjaniñataki, ukampis uka aysat markankir jaqinakax israelitanakaruxa atipxänwa jaltayasina. Jani phasiläkarakiti. Ukat jiwarxapxarakïnwa. Pues, israelin soldadonakapi jiwararakïnwa. Aysat markankir jaqinakasti israelitanakaruxa 36 jaqinak jiwarayäna. Mayninakarusti markan punkupat qala ch'iyañ chiqakama arkt'apxäna, uka aynachan atipxapxarakïna, ukham uñjasinsti taqi Israel markawa chuyma mayt'as uñstasipxäna, ch'amapanaksti thayapxarakïna. Tatitu yanapan uka Jericó ukaru jupanakax. Janiw walikchitix, kunjam siwasa atipañän sarakïna. Kamsas Tatitun arup ukaru muyusasti, Tatitu atiparakïna, wali suma. Jupanakax atipapxarakïnpi. Jupanakax sapxara, uñjta, kuns uñjapxäna, Tatitu jiwasampïski. Tatitu jiwasampïski. Uka nuwasiskasa jiwapxarakïnpi. Ukatpi chuymapanakax mayjt'asipxarakïn. Jani jupanaka intintiñ puydipkarakïnti. Kunats uka pasaskän uka. Kunas, jumanaka uñjapxasmati, kamsaskisa. Uñjapxamacha. T'aqa suxtan ukatsti Josué chachampi jacha amuyt'as israelita jaqinakampix isinakap wikhanuqasipxäna, ukhamaraki qhillampis p'iqita willxatapsipxäna, wali chuymanakap mayjt'ata, ukatsti p'iqinakap alt'apxäna, Diosat arkap thiyaru wali jayp'untañkamawa. Ukatakiti, jiwasar ukar apansti, janiw jupa intintiñ puyrkänti. Kunas Tatitu yanapachistu, uka Jericó markar tuqix. Ukat jiwasax ukham, ukan jiwasax jan walt'añatak, ukatay jiwasarux jan walt'aykistaspatix, juchak jisk'a, ukat jiwasax kunats fracaspachätan sasaw sarakïna. Kunats jiwarapxi sasa. Ukatwa Josuesti kamsansa, kamsisupax. Josué chachax sänwa: A Dios Tata, kunats jumax aka markaru Jordán jawir makhatayanta, amoreosat markampiti t'unjañañ munapxista, nanakatakisti walikis uka Cananí jaqinakasti, jupanaka ist'asan kamsanisa, jupanakax q'al muytanisi, uka aka markatiwa nanakarux q'al apanukupxitana. Uka Josué janipi intintiñ puyrkarakit, kunamara Tatit nanakar akar apanipxista, uka Jordán pasayapxista. Uka Jericó markarus atipapxayapxista, uka jach'achin jani puyriskant, ukar yanapapxista. Ukat nanakar irpanipxista, uka jisk'a juk'a markankir, ukam nanakar atipayapxistastas, janiw jupa intintiñ. Ukat Josuex kamsa, Tatitur maysisa. Ukat Josuerux sän kamsansa Tatituxa. Ukat Diosax Josué chacharux sänwa: Sayt'asim, kunats jumax uraqir alintat ukanakasta. Kunats jachta, ukat kunats ukan jumax uraqir alintatat sasa. Ukat sarakin, uka Israelinxa utjawa, uka anatim jupanakax apanin sasa. Nayamakar sapxsma, jan apanipxamsa. Jupax jan ist'asa nayan aruxa, jupan kunatix munañapaki uk lurap, ukaw jumanak taypink sasa. Ukat nax coleratata. Jani ukat jan, uka pueblo Israelin piñ munkt sasa. Janiw yanapkät sasa. Khitirus apsu ukatxa, khitirusa, khitis uka anatima, uka Acán jaqi. Uk apsusin jupanakan akantaysina, ukat Israel uka trabajiskarakina, uka pueblompi uñjatañarakiñäni. 11. Israel markaxa jach'a juchaniwa, pä k'intapxiw nayan jumanakampi arust'ataxa, kunapachatix t'unjapxaraki ukanakaxa, jupanakax lunthatasipxiwa q'ipinakaparu imantat apasisina. Iyakasinsa jupanakax jan walinak lurapxi, ukampi israelita jan uñisirinakampixa nuwasin puytkanitixa, jupanakaxa jaltawapxaniwa, nayasti maliwjamarakiwaniti. José ist'askasasti, kamsa, ukha resina amuyasiskan. Kuna problemas utji sisa. Uka anatima utji aka markana, ukat Tatitu jan jiwasampi piñ munkiti. Ukat Tatitu jan jiwasampi piñ munkiti, uka jisk'a puebloru jan puyrktant atipaña. Apsum ukat nax jumampiskasa sasaw sarakïna. Qhipür alwasti, alwata, taqpach pueblo Israelirakipi, jupanakax tantachasirakïna. Ukat jupax apsun, uka anatim uka kamsisa. 18 misturak. Kunapachatix Zabdi sat familiaxa jak'achasisinwa mayti mayninakaxa, ukham Acán sat jaqiru juchat mistusan Carmi sat jaqi yuqaparu, Zabdi sat jaqin allpicharaki Saram sat jaqin wawanakap. Ukat Josué chachax Acán jaqiru sänwa, wawaxaxa Israel markan jach'a jach'añchan jan kasrisirakiwa. Jaqix kan Josué sänwa, chiqpachapiniw nayax Israel Diosan nayraqapat jach'a jucha lurta, akanakwa nayax luntatasinta sasa. Uka Jericó markat mantasinxa nayaxa Babiloniat apanit mä suma manto aptasa, ukatsti 1 kilo qullqimpi, ukhamarak mä quri warampi, kawkïritixa chika kiluni uka, ukanaksti sintpunwa munayat, ukat ukanak aptasinta. Jichhasti ukanakaxa uraqirux karp manqhan allintat imarakta. Ukat kamsansa jumanakax janiw uk aptapxätat sasixa. Uka jumanakatix uka anatima janiw jumamp trabajkät sasa. Akan ist'askan ukat. Kuno munasñapapi jilarakïnxa. Uka sumarakisa aka mantuxa sasa. Qullqi. Qullqinaka. Uka urunakach ukanaka. Jupax wal munarakïn, ukat apanirakïn. Kun jupa ist'känxa. Jupax kunas jupan deseopan, ukat jupax aptaniwäna. Imantarakïnpi. Uka pueblo Israel tuqir, uka imantarakïn. Uka Israel ukat jiwapxarakïna. Jisk'a markakichi, kunatsa jiwasax jan atipañ purirtan. Ukat Josuexa killt'asisaw Tatitur mayisina. Ukat jupax parlxayana. Kuna problemanitas sisa. Uka pueblo, uka Israel, uka Acán. Jupax Tatitun arup apanukusa, ukat jupax luntatasina. Jupax janiw sum parlkit, k'arisina. Ukat Tatitux jan trabajañ munkiti. Ukat jiwarapxarakïn soldadonak. Ukham, uka q'al Israel janiw maynis jakkanit sasa. Ukat José, ukat Tatitur mayisina. Ukapar sarakïna. Acán uka. Jupa apanukum. Jupar jiskt'asinsti sarakïnpi. Nayaw apant sasa, na wal munarakiyät ukat apant sasa. Janiw nayaxa tijañ purirkayät. Nax luntatasiniwaytu. Ukat uñjatañäniwa. Josué Acana sänwa: Kunarak jumasti aka jan walinak lurapxtasti, jichhasti aka uruxa Diosax jumaru mutuyätam nanakar jucha apanitamat sasa. Josué chachax uka arunak tukuyapxäna, t'aqi israelita jaqinakaxa qalampiwa kupjasin aka chacharuxa jiwayapxäna. Ukatsti phichkatapxarakïna. Uka pueblo de Israel, kunatix jupanaka apanukupxänxa, qalamp kupjapxarakïna. Ukhawa, uka Tatitun colerasiñapax p'asxarakïna. Diosax Josué chacharux sänwa: Jan jumax axsaramtini sutjasimsa ejército saram, ukatsti Hai sat markaru t'unjanim naya amparamaru. Churam Hai marka reyipsa, taqi markapsa, ukhamaraki taqi uraqinsa markapsa. Na jumampiskawa. Wastat no sin jupax atiparakïnpi. Charmasti. Kunats uk parltanxa, jiwasanakaxa. Jumanaka ist'apxan, ukhamarak saspa, sapxpachat. Kunasa wali importante akan. A veces jiwasax, jiwasax inas trancasiraksna. Jiwasanakax Tatitun qhispiñam katuqtan. Mä tiempo wali sum yanapstu, wali kusaxay. Ukhama, jiwasax trancasirakipi, jani sartañ purirkarakta. Jani purirktan jiwasax. Kamacharakpachas, kunats ukhamapacha. Kipkakirakipi, uka pueblo Israel kipkakirakiwa. Tatitun arup uñxatasasti. Jani khitis yatkanti, uka problema utjatapatxa. Kunara paspacha sasa. Kunats jiwarappacha. Kunats jan jupanakax sarañ nayraqata puripki, kunarak problemapacha sasa. Jupanaka nipi yatipkan. Khitis uk yatina. Khitis yatina. Tatitu yati. Tatitu taqi kun yatix. Khitis uk yatin. Khitis uka problema, uka Israel, ukan khitis yatina. Josué yatina. Josué. Jupa sapaki yatina. Walja pueblo Israel. Taqpach jupanaka qhispiyatachaxay. Jani mayniki yatina. Khitisa. Josué chachaw yatina. Ukat jupax killt'asisin jacharakina. Kunatsa akhama sasa jupax sän. Yanapt'itaya. Kun uka Egipto nanakar apanipxtax. Mar Rojo pasanipxta, río Jordán pasapxarakta. Jupax parlxayan Tatitur. Josué. Kun lurasta sartam. Kunat suma ukhamata. Kunas problema. Kanatima ukan utjim, uk apsum ukat. Ukat solucionataxaniw säna. Nax wachtat jumampiyax. Amén, hermanos. Khitis yatiyna uka. Josué chacha. Walja pueblo de Israel. Maynikipi yatiyna Josué. Mayattati. Kunti Moisesax irpankan uka pueblo Israelirax. Uka desiertonsti. Como pueblo de Israel kamachansa. Kuna jan walinakpi. Ukat pankut khit quejasipxan. Pax kamsapxan. Khiti tuq jupanakax arusïna. Khiti tuqi. Tati tuqi. Por kunatsa akham nanakaru. Jani uma utjiti. Kunat akham nanakar akar apanipxi jupanakax chach quejasipxarakïna. Tati tuqi. Manak amuyapxam. Tati tuqi parlapxana. Pä kusisitapachati. Kamachpachas. Uka Moisés tuqipi, Tatitur mayisas, jupanakax kunjams Tatitun arup, jupanakax calmasipxarakïna, jupanakax irpatapxaraki, pociton mararakipi uka desierto jutapxäna. Uka tierra prometida, uka Canaán uksar mantsiñ, uka Moisés arsar. Mä uksar mantkatat, ni mä purkatat säna. Kawkhans mistu ukaxa. Deuteronomio qillqatäna. Kamsisa. 31, t'aqa 1. Kamsaskis, kamsaskis, kamsaskisa uka Deuteronomio qillqatanxa. Moisesasti wastatwa Israel markarux parlana, ukatsti akham sänwa. Nayasti 120 maranïxtwa, janirakiwa ch'amaxas utjxiti maysat maysaru sarnaqañataki. Ukhamarus Tatituxa Diosasituwa, janiw jumax Jordán jawir purkatarpaskätati sasa. Ukampis Tatitux Diosanmarakiw jumanakamp nayramanxa sarani, juma nayramatsti uka markaru t'unjarakini uka jaka Josué chachaw jupanak nayran sarani, jupasti jach'a ut'ayatawa, kunjamati Tatitun siski ukhama. Qawqha maranit sisa, 120. 120. Awkixtsixaya. Janiw mistuñ purxatini, mistuñ ni mantañ payatini. Janiw na jumanakar irpxapxarismatsas. Na awkixtxay sarakini. Kut kamsaskansa. Khitirus heredansa Josué chachar. Uka Josueasti jupaw aparakini. Uka Canaán tuqir sasa. Ukpi saskarakixa. Ch'amañch'asipxam sasarakiw säna. Tatitu jumanakampïskarakini. Janiw jumar jaytkätamti, juma chikt'atarakiw sarani. Josué sarakini, jan jumax jan llakisimti. Sänjis Tatitu, na kunamti Josué, na trabajo ukham kipkak, na jumamp trabajarakix sarakini. 120 maran Moisesasti, janiw na puerxtsänxa. Kamsis. Tatituxa, juma nayraqat pasan, pax q'ala, uka nayraq, uka markanak q'al t'untapin sas. Khitirus parlxayaskana, Josuerup saskarakïna, Josué chacharu. Josué jupawa katuqan, juparakiw irpani, jupaw nayraqatar sarani, ukham Tatitu siski ukhama, kunjamti Tatitu siski ukhama. Kamsis Tatituxa, jupax parlxayxäna. Kunjamäkantixa uka. Kamsis. Números qillqatana 27. Jalja t'aqa 12 uk ullararakiñäni. Kamsisa, jumanaka intintiptati kamsisa. Uka. Kamsaskis. Tatitu Diosasti Moisesarux sänwa, makhatanim aka Abarim sat qulluru, ukatsti uñatatam kawkïr uraqitix israelinakaru churka ukana. Kamsans Tatitux Moisesar sänwa. Kamsat. Ukat awkixan ukur kamsa. Ni puerxiti ukat kamsansa. Jupax Josuear churañ munarakïn. Jupax katuqasa. Uka Tatitun chuymap katuqasa. Uka tierra de Canaán ukar jupar apañapataki. Kamsansa. Kamsans Moisesaru. Uk saskarakakan. Uka Números qillqatan 27, jalja t'aqa 12, 13. Taqi uñacht'asisinsti, jumasti uñjarakïtawa kunjamtix jumax tantasipkayät uka jilamjama uka Aarón ukhamjama. Jumax iwxarakïtawa sarakïnpi juparu. 14-nins kamsisa. Jumasti, jumax anist'asiripxtawa uka desiertosin ukanxa, kunatix jumanakax congregación ukaxa. Jani jupanakax narux uka uma tuqins narux santificapkitänti. Uka resilla, uka Cadesiski, uka desierto, uka Sin ukan. Ukat Moisesas sarakïnpi. Moisesax sarakïna Tatituru. Taqpachaniw liyt'añäni. Dios Tatitu, jumaw taqi jaqirus jakañ churta. Katupxtati, wasat ullararakiña. Dios Tatitu, jumax taqi jaqirusa jakañ churta, utayamaya mä jilïriru markam nayraqat sartañapataki, jupasti taqi chiqapanjama irnaqañapatak mä tamax jan awatiri sarnaqi jan ukham sarnaqapxañapataki. Kuns parlaskana. Tatitux kamsaskana. Jumaniw parlkatat, sarkatat uka tuqi Canaanaru sasa. Ukaru jiwät jumax sasa. Kunawsatixa, Moisesaxa, kunsana, pä yatinpi, uka pueblo Israelax, walja mara, uka desiertot, pueblo de Israel, khitaskasa, kuns jupa yatina. Jupanakaruki kutjañ munapxa. Nayraqatankas, uka nayrankaskta, uka uraq Canaán ukas, ukat pueblo Israel ratukipi kunatix jan walt'äwinakampi kutjañ muni. Ratuki kutjañ muni. Yatipxarakïnwa. Kunawsati jupax istan jiwañat ukax kamsan, pax kuns mayinxa, kuns mayin Tatituru. Umax ucharakim mä jaqi. Kuntix mä chacha ucham. Aka congregación tuqiru. Mä jaq ucham, mä chacha. Aka mä pueblot mayni. Uka chachasti. Pues, ukapax irpiri mistuñapawa. Tatit nayraxana. Jupa nayraqatapana. Tatit nayraxara jupax mistuñapa. Jupana. Pax katuqaskasaxa. Tatitut katuqasa. Ch'ikikankaña. Tatitun irpañapa. Ukapax pasayrakina. Jupanak nayraxat mistuñapawa. Jupanak nayraqapan mantariñaparaki. Jupa irpañapawa uka congregacionkiwa. Jupanakaxan mä ovejanakjam jan pastoranjama. Ukhamsa parlaskarakini. Mä pastor uchpan sasa. Kawjaru. Uka pueblo Israel tuqiru. Ukat six sarakinwa. Ukat Deuteronomio. Ukat 31 saskarakina. Naxa awkix siskixa. Janiw na mistuniñ puyrxt siski uka. Aka Josué chacharu heredarakin sasa. Kunjamti Tatitux siski ukhama. Kuns satayna. Uka parlkäna. Uka Números qillqatanjama ukhama. Uk ucharakina. Khitis uchäna. Kunarstix Moisesax yuqkuwax khitirusa. Uka Josué chacharupi ucharaki. Uka Josué chacharu. Uka nayraqataru. Pueblo de Israel ukaru. Jupax iwasañan Tatitun ch'ikikankañapampi. Jupax irpaskarakïna. Uka pueblo de Israel, uka pueblo de Canaán uksaru. Uka río Jordán pasaskasa. Jupanaka pasapxänwa. Ukatsti uka nayraqat ciudadaxa, uka Jericó. Jupax atipapxarakïna. Uñjapxarakïna. Tatitun uñjapxarakïnpi. Ukat payri markasti jisk'akichixa, ukan jiwarapxarakïn. Jupa janiw uk intintip puyrkarakïnti. Ukatsti khiti tuqisa, khitisa, jani khitis yatkänti. Kunats jupanak jiwaraski. Kunats jan walt'añ puripxi. Kunats ukhamäpach. Kunats ukax paspach pueblosana. Tatitu jichhakam yanapastu, ukacha kunas jiwasax jan yanapkistux sasa. Kunas jichhax ukax trankatäpach sasa jupanakax sarakïna. Uka Josué tuqirakipi, Josué tuqiwa. Jupa intintirakiña. Janiw walikit kunasa. Kunasan wali. Uka anatema. Uka Acán chacha tuqi. Ukatpi jiwarapxarakïna. Janiw jupanaka pasañ puydipkarakïnti. Ukat fracasapxarakïna. Uka Moisesax kamsänsa. Jupanakaw iwijama. Jan pastorana. Janipi jupanakax pasapkani, fracasapxaniwa, sufripxaniwa, kawkharus sarani. Ukat uchäna. Uka Josué chacha tuqiwa. Pax, ukat marka Canaán ukar mantapxarakïna. Kuna problemas utan ukax jupanaka solucionapxarakïna. Thaqtapxañäni Hebreo qillqata. Hebreos qillqata. Hebreos qillqata. 13. Jalja 13 t'aqa 5. Katupxtati, liyt'apxañäni. Janirak qullqirus munapxamti, kunatix utjaptam ukampixa kusisitakipxam. Diosax siwa, janiw kunapachas jaytkämati ni armt'askämasa sasa. Ukhamax Ukhamax jichhaxa taqi Tatitux yanapapxarakista, janiw kuntix jaqkixa ukaxa axsarkäti sasa. Amtasipxarakim khitinakatixa irpayapkätam, ukhamarak Diosa arunakapsa parlapxäta, ukanatxa amuyapxam kunajamas jakäwinakamaxa, ukatsti iyawsa arkapxam. Phisqat liyit'an, jumanakasti kunatixa, kunas jiwasan costumbreniñasapaxa, jani jiwasa qullqi muniñasakiti. Kunatix jiwasa utjki ukamp kusisitakapxam, kunas uksana, janiw nax jumax jaytkamati, ni kunarusas apanukamati, jumampiskarakiwa. Jumatix necesitata uka Tatitu churantam si. Kunt juma necesitkata uk churamaw sixay Tatit. Tatit churantanch churapxatam. Jan jumanaka llakisipxamti. Jumanaka necesitapta kunasan Tatit churapxatam. Juma churapxatam. Kusisitakapxam kunatix jumanakan utji ukhamsa. Amén. Jumanaka kunjam sakasipta. Ya, yaqhipanit manq'a utjki utamana. Anit manq'a utjki. Awisapxit naran ma. Awisapxit nara. Antisinipta. Anit utan ikiña utjaptama. Tatituwa jumanakar churapxätam. Ukat kunas jiwasan costumbresat parlaraki. Jumanaka jan qullqi munaña. Ukatpi uk problema utjaraki. Kunatsan Tatit churapxätama. Churapxätama. Jumanaka lurañ munapxta. Maya, maya. Tatitu kawjakamas naru kusisitat sas. Jiwasanakax sañ puriraksa. Tatitu jiwasar churistu. Jupaw yanapirixa, janiw na asxarkati. Kunas pasitaspa ukax. Jaqinar luritaspa ni uksa asxarkati. Amtasirakipxam, jumanakax pastoranakamata. Kamsapxayatamsa Tatitun arupata. Tatitux kuns muni. Kunas Tatitun munasiñapaxa. Jumanakax iyawsapxarakim, kunjamtix jupanaka arkana ukhama. Amtasipxam, pastoranakam. Kuns parlapxan jiwasar parlxaystu uka. Amtasim. Kuntix parlxaytam, uk yanapapxarakita. Amtam uka. Kamsis. Kamsis. Maypaya kimsa. Ist'apxam irpinakamaruxa, jawsayapxarakim jupanakaruxa, jupanakaw almanakamatxa llakisipxi, Diosar taqi jumanakat cuenta churañataki, uk yatisina janirakiwa ch'amsa tukuyapxamti, jan ukasti kunapachatix juparuxa kusisiwa uk lurapxam jan, ukhamasti jan kuna askïkaspas uk jumatakixa. Jumanakax ist'apxam pastoramanakaru. Jumanakasti sujetasipxarakim jupanakaru. Jupanakaxa almamanakatpi, jumanaka jupanaka cuento churañaparaki. Jan jumanakax quejasipxamti. Jumatakix, jumanakataki wali kusarakiniwa. Ukham Tatitun arup willarasasa. Kunjams parli. Uka mä samaritano, uka samaritanox janiw, jani callir jaytkarakiti. Kawjarus apanxa, uka misun uksaru aparakina. Churamawa qullqi sixi, jumax uñjarapita, jumati jilgasata na pagam sarakinpi. Ukat kamsansa. Kamachanis akan cuiraniw sixaya. Kamsisa. Khitis utji. Misionero utji. Pastorapi. Moisesax wal llakisina uka pueblo de Israel kunjamäkänti uka. Pax sarakina. Nayax yat. Janiw walikti. Janiw sum jiskarakti, Tatitu. Janiw jiwañ puyrki. Khitis aka pueblo Israel, khitis irpani, jan pastoran sarani. Uka iwijanakam jan pastoran kunjamara jiwasti sana. Na llakista jupanakata. Mä chach ucham sana. Uka mantani misturakina. Uka Tatit nayrax juma misturakina, juman katuqarakina. Tatitun chuymapa. Pax pueblorurakipi apayan sasa. Mä chacha tuqi kamachanisa. Uka pueblo israelanakasti kusisitapxarakina, jani sufripkanti. Jumax ucham. Ukipkakirakipi. Jan luramti. Jan pastoramampi, jan siervompi, jan kuns luram. Kuns jan luramsixa. Janit amtapta. Kusisitu jumanaka lurapxañmata. Jan quejasisa. Jumanaka quejasisasti. Yaqha chuyman. Uka pueblo de Israeljam. Yaqha chuyman. Na ukhamarakipi wal kuti. Tat pastor yatipchapxarakitan. Na akanjam. Akan chachkama. Munuñaxa wali akan chachkamarakin. Khitir sufriyan. Tatit siervorupi sufriyarakiyata. Pa sufrin. Kunat suma jakta. Yaqha chuyman. Maya chuyman. Kunatix mayakispaxa. Tatitux trabajiniwa. Jumanakar purt'ipxarakitama. Kamsisakan. Jan luramti quejasisa. Jan jumax luramti quejasisa. Kunatix mä quejasta, pastora. Kunas quejas, pastora. Janina churas churkitut kut quejasta. Janina regalkistat sasa. Jani paguikistat sueldo. Kuat te quejas, kuat kuliri. Kunats quejasi. Jumanaka sarnaqapta, yaqha chuymani, jan iglesiapaspa, jumanakan munañama manakampi. Jumanaka ukhamakasa janiw wal ult'apkätati, fracasapxäta, ukhampi jumanaka sarnaqapta. Jupanaka, uka chukarakipi, ukat quejasipxaraki, kunatapachas, kunats, ukhamapach. Tatitun arup uñxatasasti, kusisita jakañasa. Kuna horas kusisita? Kuna horas kusisita? Kunti iglesia tuqina yatiqaskasa, mä chuymaniki. Tatitux jumanakar uka bendecipxaraki, yanapapxarakitampi. Acharmasti. Khakamarakiwa, Tatitun aru parlarak, orapxañan.